Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws yom. Hnub no muaj ib tug niam tsev nws xa nws zaj neej neeg ntawm no tuaj hais tias, Nkauj Yeeb, lam ua lub neej laus li no xwb, tshuav ib nplooj siab tsis nqig li, es muab zaj me neej neeg ntawm no coj los tham rau saum huab saum cua rau ib tsoom me viv ncaus Hmoob mloog ua ke. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias tuaj yuav niam laus, tuaj yuav niam hluas es tau niam laus. Yus mus yuav tau tus neeg tsis hlub yus, ua lub neej tsis tau luag txoj kev hlub txoj kev zoo, lam ua neej laus tag li no los tshuav ib nplooj siab, nws yeej tsis kaj li. Los peb sawv daws mloog ua ke tau yom. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ua siab ntuj ntev mloog thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb Nkauj Yeeb yuav hais tau zaj neej neeg ntawm no zoo li cas rau peb mloog. Thov txim ntau ntau rau tus me viv ncaus, txawm yog hais tias yuav tham tau tsis raws li cov ntsiab lus uas koj xa tuaj los thov koj zam lub txim pub rau tus hais thiab. Tshuav qhov twg tsis meej tsis npliag los koj ho qhia tuaj, lwm niaj lwm zaus ho hais dua yom. Zaj me neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias puag thaum i yom muaj ib viv ncaus hu ua Maum Npliaj thiab Maum Ntsum. Ces Maum Npliaj yog tus niam laus, Maum Ntsum yog tus niam hluas. Ces txiv nraug Nuj Toog txawm tuaj tham es Maum Ntsum tuaj tham tau Maum Npliaj tus niam hluas. Ces peb txheej laus thaum ub ces sib ntsib dwb dheev ces pheej nyiam nyiam sib yuav na yom. Ces thawj thawj hmo tuaj tham ib hmos xwb ces hmo tom qab txawm tuaj yuav lawm ces thiaj li yuam kev. Thawj hmo tuaj tham tau Maum Ntsum ces nyiam nyiam Maum Ntsum ces hais rau Maum Ntsum hais tias, Maum Ntsum, kuv mus lwm hmo es kuv yuav tuaj tos koj mus nrog kuv nyob. Ces ua cas hmo ntawd sib tham tag ces Nuj Toog mus tsev lawm. Nuj Toog mus tsev lawm ces Nuj Toog txawm mus tau ib hnub ib tsam tsaus ntuj rov qab tuaj ces hnub ntawd Maum Ntsum twb npaj nra mus pw nram teb lawm. Ces Nuj Toog tuaj txog tshuav Maum Npliaj nyob hauv tsev ua ua hauj lwm ntxuav ntxuav twj taig diav. Ces Nuj Toog thawj thawj hmo tuaj ces Nuj Toog tsis pom Maum Npliaj, Nuj Toog pom Maum Ntsum xwb ces Nuj Toog xav hais tias ntshe Maum Npliaj nws yog Maum Ntsum no ces Nuj Toog txawm hu hais tias, Maum Ntsum, tuaj nraum no es kuv tuaj lawm os no ces Maum Npliaj txawm cia li tawm mus nrog Nuj Toog tham thiab. Ces mus nrog Nuj Toog nyob nyob ces Nuj Toog hais tias, Maum Ntsum, koj puas kam es kuv coj koj mus nrog kuv nyob hmo no? Ces Maum Npliaj txawm teb hais tias, Kuv tsis yog Maum Ntsum a. Es koj tsis yog Maum Ntsum es koj yog leej twg no? No ces Nuj Toog los yeej zoo zoo nraug thiab ces Maum Npliaj los yeej tsis tau paub hais tias tuaj tham nws tus niam hluas ua ntej ces nws yeej xav tias ntshe yog Nuj Toog hais nws thiab xwb no ces nws los kuj xav xav tham Nuj Toog thiab yom ces no nws txawm hais tias, Kuv tsis yog Maum Ntsum a no ces Nuj Toog hais tias, Koj tsis yog Maum Ntsum es koj yog leej twg no? Kuv yog Maum Npliaj xwb a. Es muaj Maum Npliaj Maum Ntsum li cas na? Es nag hmo kuv tuaj es twb pom koj xwb ne, yeej yog koj xwb no ces Nuj Toog cia li muab Maum Npliaj rub rhe tes nrog Nuj Toog mus lawm lauj. Ces Maum Npliaj los yeej xav hais tias, Ab, twb tsis tau tham nws dua li, cas nws ua li ntawd es tsam nws puas nyiam kuv ne? Tab sis nws los yeej zoo zoo nraug thiab ces Maum Npliaj los yeej xav xav yuav nws thiab yom. Ces Maum Npliaj cia li nrog Nuj Toog pais lawm lauj. Ces ob tug pais txog tsev, Nuj Toog los yeej tsis paub hais tias muaj Maum Npliaj thiab Maum Ntsum nkawd ob leeg, nws tsuas paub hais tias muaj Maum Ntsum xwb no ces coj Maum Npliaj mus txog tsev los nws yeej hu Maum Npliaj ua Maum Ntsum no yom. Ces hmo ntawd coj mus lwm qaib tag ces ob tug mus pw ib hmos kaj ntug. Ces Nuj Toog pheej hu nws ua Maum Ntsum no na yom. Ua tau tshais siav noj tshais los hu hais tias, Ntsum, noj tshais os. Ab, kuv twb tsis yog Ntsum na, kuv yog Npliaj na no ces kaj ntug lawm ces Nuj Toog mam li muab saib zoo zoo no ua cas tsis yog Nuj Toog tus maum ntsum tiag, ua cas yog maum npliaj? Ces Nuj Toog mas hais tias, Nej muaj tsawg tus ntxhais nyob ua ke hauv nej lub tsev no? No ces maum npliaj teb hais tias, Muaj wb ob viv ncaus mas. Kuv tus niam hluas hu ua Ntsum no, ho kuv hu ua maum npliaj no. Es tsis yog koj yuam kev tau kuv xwb los? No ces Nuj Toog hais tias, Kuv tuaj yuav Ntsum na. Es koj yuav Ntsum es kuv twb hais koj hais tias kuv yog npliaj no ne. Ces nws mam saib zoo zoo ces tsis yog Ntsum lauj. Ces nws chim chim maum npliaj hais tias, Maum npliaj, koj nyob es koj nrog pog koob nyob es kuv mus ua si os. No ces Nuj Toog txawm tawm mus ua si. Ces hmo ntawd Nuj Toog lam nrog maum npliaj pw ib hmo los Nuj Toog yeej tsis kov maum npliaj li na, pw li cov viv ncaus xwb. Ces tag kis noj tshais tag ces Nuj Toog txawm tawm mus ua si lawm, nrog Nuj Toog cov phooj ywg ua si lawm ces maum npliaj nyob ib hnub ib tsam tav su los Nuj Toog yeej tsis los ua su rau maum npliaj noj li. Ces pog koob ua tau su ces pog koob coj maum npliaj noj su xwb. Ces ib tsam tsaus ntuj Nuj Toog los nrog maum npliaj noj hmo tag, ces Nuj Toog hais rau maum npliaj hais tias, Maum npliaj, no koj nrog kuv pog koob pw os. No ces maum npliaj txawm teb hais tias, Es Nuj Toog, es koj yuav mus dab tsi? Es koj twb coj kuv los es koj tsis nrog kuv pw los? Koj tsis nrog kuv nyob es koj yuav mus dab tsi? Kuv yuav mus nrog kuv cov phooj ywg pw es koj pw koj, koj nrog pog koob pw xwb. No ces Nuj Toog txawm cia maum npliaj nrog pog koob pw ces Nuj Toog tawm mus nrog Nuj Toog cov phooj ywg pw lawm. Ces mus nyob tau peb hmos na, ces peb tag kis hu plig tag, Nuj Toog niam thiab txiv lawv lam txhom ob tug nyuag qaib coj los hu plig tag, ces lawv tuaj mus ua tshoob na, tuaj mus ua tshoob ces ua cas tuaj mus txog tim maum npliaj lawv tsev cas mam li pom maum ntsum nyob tid, cas maum ntsum zoo zoo nkauj lauj. Maum npliaj yog maum npliaj, maum ntsum yog maum ntsum tiag tiag lauj. Ces ua rau Nuj Toog haj yam tsis xav hlub maum npliaj, haj yam tsis xav yuav maum npliaj los yuav hais li cas los tsis zoo hais, ces ua ib siab muab ua tshoob tiav tag, ces ua siab coj maum npliaj rov qab los mus txog tsev. Thaum rov qab los mus txog tsev los Nuj Toog yeej tsis nrog maum npliaj nyob li, yeej tsis hais lus rau maum npliaj li, noj mov yeej tsis hu maum npliaj li, noj hmo tag nrho. Tsuas tau Nuj Toog lo lus hais tias, Maum npliaj, koj nrog pog koob pw os, no xwb ces Nuj Toog yeej tawm plaws lawm, ces niaj hmo mus nrog cov phooj ywg pw sab nraud. Ces maum npliaj lam mus ua ib zaug nyab tshiab los maum npliaj yeej tsis tau Nuj Toog txoj kev hlub txoj kev zoo. Ces mus nyob tau li peb hnub plaub hnub na, ces Nuj Toog chim chim siab ces Nuj Toog twb sab laj rau Nuj Toog niam thiab Nuj Toog txiv lawv hais tias, Zaum no mus yuav poj niam yuam kev lawm, yuav tau tus poj niam tsis yog tus yus hlub, mus yuav niam hluas es tau niam laus xwb, ces Nuj Toog yuav ua ib siab txiav txim mus kawm peb lub xyoos, Nuj Toog mam li los seb maum npliaj puas yuav khiav, es Nuj Toog puas yuav dim no ces Nuj Toog txawm tu nra zoj zeeg, ces Nuj Toog hais tias, Maum npliaj, koj nyob, yog koj nyob tau los koj nyob li koj nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv ua liaj ua teb. Yog koj nyob tsis tau los koj rov qab mus nrog koj niam koj txiv lawv nyob. Kuv yuav rov qab mus kawm rau teb chaws Vias Cas. Kuv yuav mus li peb lub xyoo kuv mam rov qab los. Es koj nyob ces nyob ntawm koj xav xwb nawb, es koj mloog kuv lo lus no xwb. Maum npliaj txawm teb hais tias, Nuj Toog, maum npliaj lub siab ces maum npliaj xav hais tias ntshe yog Nuj Toog kev kawm tsis tag es Nuj Toog yuav rov mus kawm xwb, ces maum npliaj yuav ua siab ntuj ntev tos. Ces maum npliaj txawm teb rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, txawm yog koj yuav mus kawm pes tsawg niaj pes tsawg xyoo los kuv yuav nrog koj niam koj txiv nyob es kuv yuav leg koj qav koj num, kuv yuav nyob tos koj mog. No ces Nuj Toog txawm mus lawm. Ces cia maum npliaj nyob tau peb lub xyoos los Nuj Toog yeej tsis hu ib tsab xov tooj tsis noog maum npliaj moo li. Mus tau peb xyoos ces maum npliaj yeej ua siab ntuj ntev, niaj hnub niaj hmo nrog pog koob pw. Tag kis sawv los ua tshais noj tag ntim kawm su mus tom teb, rau rau siab mus ua liaj ua teb tos Nuj Toog. Ces Maum Npliaj nrog leej niam leej txiv nyob tau 3 xyoos ces Nuj Toog rov qab los txog. Nuj Toog rov qab los txog hauv tsev, Maum Npliaj xav zoj hais tias, ab, yus tus me txiv nraug Nuj Toog niam mus tau 3 lub xyoos no, nws rov qab los txog zaum no, yus twb tsis mus yus twb nyob tos nws. Tej zaum nws yuav pom yus lub siab zoo, nws yuav pom yus txoj kev hlub txoj kev zoo, nws yuav rov qab los hlub yus. Ua cas Nuj Toog los txog los Nuj Toog lub siab yeej tsis kaj li, lub ntsej muag ces ntshaus ntsho xwb, yeej tsis muaj ib lub ntsej muag yuav luag hais ib lo lus rau Maum Npliaj li. Ces ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho, Nuj Toog tseem rov qab hais lo lus qub puag thaum peb tag kis hais tias, Maum Npliaj, koj nrog pog pw. No ces Maum Npliaj hais tias, Nuj Toog, koj twb mus ntev tag npaum li no, es koj los txog es koj tseem yuav mus qhov twg ntxiv thiab? Ces Nuj Toog teb rau Maum Npliaj hais tias, Kuv yuav mus qhov twg los puas chawj kuv, koj tsis txhob los nug nug kuv. Ces ua rau Maum Npliaj tu siab nrho, lub ntsej muag ntshaus li ntsho, lub kua muag tsis quaj los lub kua muag nrog. Ces Maum Npliaj lam mus pw ib hmos, lub me hauv ncoo ces ntxaum kua muag tag nrho, tu tu Maum Npliaj siab. Ces hmo ntawd Nuj Toog twb mus hu kwv hu tij, mus hu niam hu txiv, niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tug lawv twb sab laj hais tias Nuj Toog ua zaj ua ntxeev tsis xav yuav Maum Npliaj, ces kaj ntug tag kis yuav muab Maum Npliaj xa rov mus rau Maum Npliaj niam thiab txiv lawv, los Maum Npliaj yeej tsis paub txog ib yam dab tsi li. Ces hmo ntawd Maum Npliaj quaj quaj ib hmos hauv ncoo ntxaum kua muag tag. Kaj ntug tag kis ces Nuj Toog los txog ntua hauv tsev ces Nuj Toog hais tias, Maum Npliaj, hnub no koj tu koj li khaub ncaws, koj tu koj li nra, es peb yuav coj koj mus saib niam thiab txiv lawv nawb. Ib yam kuv mus ntev ntev txog tav no, koj yeej tsis tau mus saib niam thiab txiv lawv li. Es tu koj li khaub ncaws muaj tsawg ces koj tej khoom muaj dab tsi los koj nqa kom tag nrho nawb. Ces Maum Npliaj tsis paub txog ib yam dab tsi li, Maum Npliaj xav hais tias yuav mus saib niam thiab saib txiv xwb es cas ho yuav kom nqa khaub ncaws lawm. Ces Maum Npliaj teb hais tias, Nuj Toog, wb mus tsuag tsuag ob hnub wb twb rov qab los es cas koj ho kom kuv sau khaub ncaws na? Ces Maum Npliaj txawm hais li no ces Nuj Toog hais tias, Kuv hais tias kom sau ces sau xwb no mas. Ces Maum Npliaj ua ib siab mus tais cov khaub ncaws dim rau hauv hnab tiav tag ces no Nuj Toog txawm hais tias, Mus las. Ces ua cas ib tug txiv hlob thiab Nuj Toog txiv thiab Nuj Toog thiab lawv peb txiv tub txawm muab Maum Npliaj xa mus. Ces thaum mus ces Maum Npliaj zoo siab hais tias yog mus saib niam saib txiv lawv, tab sis tom qab lawv mus txog ntua tim Maum Npliaj niam thiab txiv lawv, ces niam thiab txiv zoo zoo siab hais tias, Me ntxhais thiab me vauv, es neb mus ntev ntev lawm es neb tuaj los neb tuaj saib peb los? Ces Maum Npliaj tsis paub dab tsi li, Maum Npliaj teb hais tias, Aw, yog kawg niam, no xwb ces nkag kiag mus rau hauv tsev. Ces no Maum Npliaj tus me txiv Nuj Toog thiab txiv yawg thiab tus txiv hlob txawm rooj zog rau ntawm ntug cub, ces lawv txawm los nrog Maum Npliaj niam thiab Maum Npliaj txiv lawv tham hais tias, No txiv yawg Cuam thiab poj Cuag, zaum no peb tuaj ces tsis yog peb tuaj saib neb ua niam ua txiv nawb mog, vim rau qhov peb tus tub yuav tsis tau tus ntxhais lawm, yuav tsis tau tus nyab lawm. Ces tej laus ib txwm hais tias coj qab zeb ces yuav xa rau qab zeb, coj qab ca yuav xa mus rau qab ca. Zaum no peb tus tub hlub tsis tau tus nyab lawm ces peb yuav xa tuaj rau neb ua niam ua txiv. Me nqe tshoob nqe kos, me nqe hno ib puas tsav yam peb tsis hais txog li. Es no txij no mus lawm yav tom ntej ces neb yeej meem saib yeej meem xyuas neb tus me ntxhais mus. Muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw los neb yeej meem qua mus tom ntej nawb, ho nyob li ntawm peb tus me tub Ces tsuas yog los txog txij no lawm xwb es peb yuav rov qab os. Ces Maum Npliaj saib zoj lawv tsis yuav nws lawm mas nws tu tu siab mas nws quaj quaj kawg li. Los nws niam thiab nws txiv lawv hais tias tsis ua li cas mas, yog nej ho yuav tsis tau lawm los nej yuav qab zeb xa rau qab zeb, yuav qab ca xa qab ca xwb. Txij no lawm tod wb mam li saib xyuas wb tus me ntxhais mus kav liam no ces no Nuj Toog thiab Nuj Toog txiv thiab Nuj Toog txiv hlob lawv txawm los mus tsev tag lawm. Ces chim chim Maum Npliaj siab, Maum Npliaj quaj quaj tau peb hnub peb hmo. Ces Maum Npliaj mam ua ib siab rov qab los ua nkauj kom li yawg nrog leej niam leej txiv nyob. Ces zaj me neej neeg hais los tso tseg txij li no xwb.